Ua faamalo le onosai Samoa le atunuu pele. Ae i lenei taeao liugalua, e fiafia foi Papalii i le tamapaua ae le polago ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu. Ia aua foi le sila maimoa ma lau sila tapuai i le ta polokalame faifaipea o motugaafa faatamapaua ae le polago. Lenei ua i ai le ta folauga ma le ta malaga Samoa a o le toe aso o lenei foi vaiaso sa. Le vaiaso sa sa faapena ona fitaituga i ai lo outou paia ma lo outou mamalu ma le faatauvaa o Papalii i le tamapaua ae le polago ia i so o se galuega o tofiga aemaise foi o lau sailiga malo aua lava le atinaeina o aiga. Le sailiga malo aua le tausiga o nai alo ma tatou fanau. Le sailiga malo a oe Samoa aua lava le manuia i le soifuaga nei a e ao ona fai ai le ta taulaga ma le ta ofo alofa i le Atua ma Lona finagalo. Ae o se ta sao foi aua le tapuaiga i fanua, i le tapuaiga a nai o tatou tuaa ma matua o lo o latou tuitui pea le mulipapaga ma tapuaia le aitaumalele ai o le Samoa aemaise o lana sailiga malo, ia aua le atinaeina o aiga. Ae a se sao o oe ma Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa, ia, ua le gata i le atunuu ua e alaalatai ai ma e papaaao ai ma faigamalo aemaise foi o le faigamalo a le ta atunuu pele o Samoa, ia le tofi o oe ma Papalii mai le Atua o Sapaota. Ai le taeao Samoa, a se afifio maia, ioe, afifio maia se i toso le ta fala i le Maota nei, molitai atu se gapia o se oso, o se sailiiliga aemaise o le tautuaga Papalii i le upu ma le gagana Samoa, ia aemaise o le auga o aute ma le autu o le lauga, ia, aua lava lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa, o lo o e po ai le fala, ia, ma e ula le iulā i totonu o maota ma laoa. Ioe. Malo le folau manuia Samoa, malo le pale. Faafetai i tapuaiga, malo le tauatai. Ae fai mai le auga o aute ma le autu o le lauga a Papalii, ua ou manatu ai, a, toso le ta fala ae se i molitai atu se motugaafa aemaise foi o le tapuaiga a Pulotu ia Papalii ma le Tuumumusu. Ua molitai ai le finagalo o lana Afioga i le Minisita o Soifua Maloloina o le ta atunuu, le Afioga ia Valasi Tafito, tuusao le upu, tuusao le faamatalaga, agai atu i le alii faipule o Safata muamua, le Afioga ia Leaana Posini. Fai mai le Afioga a Valasi, Soli, aua e te ainini, aua. Leaga e lalaoa ai lou ulu, ae lagoia ai lou mata. Valasi le la. Le sasaaga lea Samoa e le atunuu pele ua ou manatu o le autu foi lea o se motugaafa ma le lauga faatamapaua ae le polaga a e faaiu ai galuega fai o lenei foi vaiaso sa i le auaunaga ma le tautuaga, ia aua lava oe Samoa lau pele. O le a oo i ai le aotelega o se faamatalaga o se motugaafa faatamapaua ae le polaga, ia, e tusa ai ma le lafoga ua faapena ona avatu e lana Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina i le faipule o Safata muamua. Ai le aoaotelega Samoa e o tulaga e pei ona i ai ia le Fonousu a le ta atunuu ma finagalo o i latou sa tutulai ae aua lava lauga agai atu i le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2023/2024, aemaise lava o sui o le HRPP ma i latou o lo o agaia ia le faigamalo a le ta atunuu Samoa i taeauliga lua lenei ma le Paeaiga 17. E lalamua ai le tulaga o le faaupuga a ua gau le tamalo. Le upu lea fai mai ua gau le tamalo. Ae o le fesili a le polokalame a Papalii le Tamapaua ae le polago ae ou te ioe e faapena foi le tapuaiga a oe Samoa. O ai na gau ai le tamalo? O ai na gau ai? O le fesili tele lea i le ta polokalame ona ua lagalagaai ia tulaga e pei ona i ai le Fonousu i le aso ananafi i Samoa i le faalogologo ma le tapuaiga a oe, aemaise foi o le taumulimuli a Papalii i le Tamapaua ae le polago. A o le fesili lena. O ai na gau ai le tamalo? Ae ua gau foi le tamalo e tusa ma lagona o sui faipule i totonu o le Maota Fono o Samoa. 1.2 piliona le aitalafu. E le uma le tapisa o Papalii i le Tamapaua ae le polago i le 1.2 e aitalafu na faatinoina ma faataunuuina e le faigamalo a le HRPP ma le taitaiga a Tuilaepa. E le o se tamai tupe. 1.2. Ua manino foi tulaga e pei ona i ai le avatū ma le faletoso i totonu o le Maota Fono o Samoa. A. 1.8 piliona le Tala Autu o le Tupe 2023 i le 2024 a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi lea e talanoaina. 1.8. Ae i le 1.2 piliona o aitalafu a Tuilaepa ma le HRPP sa o latou soona faia ai ia tulaga e pei ona i ai si o ta atunuu i titi ma le faatauvaa, ua palasi i lalo i le 800,000 miliona lea o lo o togitogi e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma le Faigamalo o le taeao liugalua lenei Samoa e ma le Paeaiga 17. Aisea faipule ua latou tuualaga ai ua gau le Malo? Aisea? O le a se i agai muamua se faamatalaga Papalii i le Tamapaua ae le polago Samoa e a. Leaga ua uma ona tautino le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele o le ta atunuu, o ia ma lana aufaigaluega ma Matagaluega uma o lo o i lalo o lana vaavaaiga mo le silafia e o Samoa, o polofesa i latou. Ese le taua. Ai lau taumulimuli ma tulaga e pei ona talanoa ai e se tasi foi o Minisita aua lava pisinisi o le ta atunuu, ia, ma le anoanoai o isi tulaga e pei ona i ai le Afioga po o le fetalaiga ia Leatinuu, le Afioga i le Faumuina, Wayne Sooiau. E le o se polofesa le tama lea, ae o le fomai. O ia o le fomai o fomai. Aisea Papalii ua ia faaee ai le tofi fomai i le Afioga i le Faumuina, po o le fetalaiga ia Leatinuu? E tuusao le upu. E talanoa foi i tulaga i mea e faapena ona foia ai le faafitauli. Ua tautino le Afioga ia Leatinuu Samoa e le itiiti mea o lo o tau togitogi i le taimi lenei. 53 miliona lea lava tatou tapisa i tulaga na faatauina ai Eddie Grace. Le tupe lena o lo o fesiligia le faataamilosaga agai atu i le faletupe o Atinae toe momono mai i ina ave loa faatau ai. Ona i ai mafuaaga. Ae taunuu le faigamalo a le Faatuatua i totonu o Samoa e oo tulaga e pei ona i ai le aitalafu a le Samoa Airways le 2020, ova 50 miliona. Lea e tau togitogi. Le tupe lena sa faapena ona nono mai e le faigamalo a Tuilaepa ma le HRPP mai le UTOS. Lea e tau togitogi. Aisea? Aisea faipule o le HRPP o lo o i totonu o le Maota Fono o Samoa ua latou agaia nei i le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi? Ona tuualaga ma alalaga ua gau lo ta Malo. Fai mai le auga o aute ma le autu o le lauga Papalii Tamapoua ae le Polago. Lea na posini. Aua e te ainini. E lala ai lou ulu, ae lago ia ai ou mata. O le lafoga lea a lana afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina o le ta atunuu i le aso ananafi i totonu o le Maota Fono o Samoa, na tuuina atu e tauvaovao ai lagona faaalia o le faipule o Safata 1. Ae o le mea e malie i tulaga e pei ona i ai le avatu ma le aumai i Samoa. O mataupu uma na talanoa ai lenei faipule, ua talanoa i tulaga e pei ona i ai tusitusiga. O lagona o le atunuu lautele i luga o api o foliga. Ae misi atoa le alu e sailiili lelei ma fai lana sailiiliga ma le suesuega ina ia anoa ai mataupu e talanoa ai i totonu o le Maota Fono o Samoa. Talofa ia Safata 1. Aisea ua misi alofa ai ma faatalofa ai le ta polokalame i le tapuaiga a lea foi itumalo, aemaise o lau tapuai faafogafoga Samoa? A, se leaga e fafa le isi pepelo i luga o le isi pepelo. O lagona o le taufaaleaga. O lagona ua faapena ona foliga mai e puaina mai i le faafofoga tapuai a Samoa aemaise le Maota Fono o le ta atunuu ma le fonotaga a Taitai o le ta atunuu Samoa i se tuumumusu, i se tuumumusu i taliga o le sui lenei. Le mafuaaga lena o le lafoga, aua e te ainini. E lago ia ai si ou ulu ma ou foliga. E lalaoa ai ou foliga ma ou mata ma lou lau. O le a la le mea e maua? Na le lago ia. Na tulai ae le Taitai o le Itu Agai, le Afioga ia Fonotoe e tau punipuni le mataga lea. Na tulai ae e tau milomilo le luma lea. Ae le matau a Papalii i le tamapaua ae le polago o Samoa. E foliga mai e agai tagata nei i le Fonousu ae ua maea afea le tapuaiga a Tuilaepa i Petesa. Omai ai ma le lagona faavalevalea, leaga o upu nei o lo o tautala ai Tuilaepa mai Petesa. Ua gau le Malo, o le a ma le a ma le a ma le a. O mafaufauga o le lalolagi o tagata i fesootaiga faaneionapo. E aunoa ma se amiotonu o lo o i ai. O le upu tautino lea. O le a le mea na tupu i le aso ananafi i Samoa? Ua fesiligia e lana Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise foi o le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, le sui usufono o Safata muamua, tautala i ni mea ua i ai faamaoniga i ou lima. Tautala ma aumai faamaoniga o au upu. Ese le mataga Samoa. O se faipule faatonu e toe faasao lona sese i totonu o le Maota Fono o Samoa. Mataga tele. O se luma, o mata o maasiasi i le tapuaiga a se itumalo, se faipule ua latou totofi ma latou talitonuina e agai i totonu o le Maota lenei e tautala i le amiotonu ma mea sasao. Mataga tele. O le mea leaga e maua. Ua ioe ona lagona o lana faitau i le Facebook. Se ou te ofo posigi i au faiga. Ea. Lagona o tagata. Pei o le mea lea e fai Tuilaepa. O mafaufauga uma ma tulaga o lo o talanoa mai ai Tuilaepa mai Petesa, lea lava o lo o tuualaga i latou nei o le latou taitai o le Vaega Faaupufai. Samoa e, ua na o le tau faasese ma le talaole i lau tapuaiga. O mafaufauga o i latou e latou te lagolagoina Tuilaepa ma le Heropipi, e latou te milomilo ai i o latou lagona ma faaseseina ai o latou mafaufauga, ma taitaiseseina ai le tapuaiga a Samoa i a latou tusitusiga ma a latou faamatalaga, lea ua tuualaga ai le faipule o Safata numera 1. Tuualaga ai Fonotoe, o le luma le mea. Ua tuumumusu le Palemia o le ta atunuu. Ua molitai foi se lagona o le Minisita o Galuega Tetele o le ta atunuu. Soli, se o lelei e fai lelei se sailiiliga ma se suesuega. Ua omai lea tau tatala mai na mea. Tele mataupu ou te ioe ua nofo fale Satuiamaa i le tapuaiga a Samoa i le Fonousu a le ta atunuu i le aso ananafi. Ai i lagona faatamapoua ae le polago e molitai atu ai se vaivaiga o le ta polokalame i lau tapuaiga Samoa e. A. O le tuumaualaloina e se faipule na filifilia ma tofia e sona itumalo le agai i le Maota, ona tuualaga loa lea i mea pepelo ma le leai ni faamaoniga. E foliga mai o ni suenakala. E foliga mai lagona o lenei faipule Samoa ma isi faipule na taumulimuli i ai ta polokalame, aemaise le ua tofia ma avea ma taitai o le vaega e agaia le ta faigamalo i le taeao liga lua ma le paeaiga 17 lenei Samoa. Sole, ia pe ua tavai loa matutua foi le gale, a, e lalaga lava le fala, ai se, se fai mai foi lapai, ia fai mai foi. O le tama ai, o le keneititi la le, o, e faapena lagona, talofa e, o le luma, o le mataga. Ae a oo loa ina faatonu, pulou le ie ma le povi. Mafua i se a? Ua faatu e lana afioga e le Tamaitai Palemia le lafo ia faamuta ai le lauga a Safata 1. Mataga tele. Muta loa. Leaga e i ai aulape o le Maota ma ona Tulafono. Ioe. Aua a oo ina tapa ni faamaoniga, a o lea ua tautino le le moni o mea o lo o talanoa ai ia lenei faipule Samoa. O lona uiga e folo atu i tua ia Limogi ma ma le latou toeaina ia Papa Sitoi. Ai la, o le mataga lena. Le mafuaaga lea Samoa e tulai ae ai le Afioga i le Minisita o Falemai ma le Soifua Maloloina o le ta atunuu, le Afioga ia Valasi Selesele Tafito. Tuusao le upu i le faipule lenei. Ua le tasi ae ua atulasi ona faatonu e le, e le Minisita o le Soifua Maloloina, le faipule o Safata numera 1 i Samoa, i Fonousu o le Paeaiga 17 lenei. Ae o le a le upu ua tuuina atu, ua e faafofoga ma ou faalogologo i ai, aua e te ainini. Aua! E lalaoa ai ou foliga ma lou ulu. e lago i ai ou mata. Le lalaoa lena Samoa. Tulai ae e le sui usufono o Vaimauga muamua e taumafai e monomono sona lagona i le sui usufono o Safata muamua ina ia faapena ona agai sona lagona e tusa ma le lafoga a le Minisita o le Soifua Maloloina. O le a le mea na tupu? Ua le fia tali. Ua sola upu, sola manatu, ua le fia talanoa. E faigofie lava i le matamata ma le taumulimuli a Papalii i le tamapaua le mea na tupu ananafi i Samoa, pulou loa le ie ma le povi. Pulou loa le ie ma le povi, ae le i aaina e le povi, pe tumaina e le povi. Vaavaai la i le matautia. Aua e te ainini. E ana posini ua faatonu faafia oe i totonu o le Maota Fono o Samoa. Talanoa i ni mea anoa. Na e tuualaga ua gau le faigamalo a Samoa. Ae ua a le taeao liugalua lenei? Tou te mafaia ua faitau piliona le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2023 i le 2024. Aitalafu sa outou faia ua le o piliona, ae ua miliona. Le eseesega lena. Ua manino le tapuaiga a Samoa ua le gata i fanua, a o fafo mai i so o se tafa o le kelope ma so o se atunuu o lo o aitaumalele ma tapuai atu ai le sailiga a Malo a Samoa potopoto i le mea na tupu i le ta atunuu ma le ta faigamalo. Tou te fiu, tou te fiu e milomilo le tapuaiga a Samoa i le taeao liugalua lenei. Upu tautino, ua ilo vea. Ua ilo vea i la outou tuualaga aemaise o tulaga na faafoe ai e Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le Heropipi Samoa le folauga ma le sa o Samoa i le 23 tausaga na tulai mai avea ma taitai o le atunuu. Matautia. Ae i ai le mataupu e ao foi ona momoli ai se finagalo, se lagona o le ta polokalame, ae ou te ioe, o finagalo foi ia o le ta atunuu Samoa e tatou te tuumumusu ai i le ta faigamalo ua tulai mai i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le mataupu lava lenei i eleele ma fanua Samoa, aemaise lava o le Tulafono na faataunuuina e Tuilaepa i le 2008, le la tiro a 2008. E le o solomuli le faipule o Faleata le 4, le fetalaiga i le igoa matua ia Ale Venaale e tuualaga i le mataupu lenei, leaga e i ai le taua. Lea foi tatou te manino tulaga ua molitai ai e se faalapotopotoga Tuilaepa ma lana faigamalo i le faamasinoga ona o le Tulafono lenei Samoa. Ai le faalogologo o Papalii i le tamapaua ae le polago i tulaga e pei ona i ai finagalo o sui usufono i le fonotaga i le Maota o le ta atunuu Samoa. O lo o tuualaga ai ma faatauanau, tatalo, le tuualalo, ua le gata i le ta faigamalo aemaise o le Minisita o le SLC, le Minisita o le MNRE, aemaise foi o le Esetete Tausi a le ta atunuu. E ofo le loto o Papalii i le anoanoai o nei eleele Samoa e ua uumauina e le ta faigamalo. Aisea? E tau manatu Papalii i faamaumauga ma le sailiiliga Samoa e i le taimi sa faapena ona tatou nofo kolone ai ia Siamani. E ese le manaia o le faiga e Siamani o tulaga e pei ona i ai le faataotoina o le ta atunuu Samoa. 92% o eleele o Samoa na toe foi lava i tagata Samoa. Ae na o le 8%. Na manatu ane, manatu ifo ai ia lea foi vaitau ma le atunuu o Siamani ma le latou taitaiga ma le puleina o le ta atunuu, ua lava eleele ia i le 8% e taofi e le Malo e faatino ai ana galuega fai. Aisea ua ou tuualaga i le mataupu lenei Samoa ai? E matautia tulaga o le talosaga a sui faipule i totonu o le Maota. Ua le gata i itumalo tu taulaga, faagasolo mai le atu Aana, faagasolo atu agai i le atu Vaimauga, e oo lava i Salafai, i Puleono i Salafai, toeitiiti soo o Samoa. A o le fesili lena a Papalii i le tama paua ae le polago i le tafega malo. Sole, e matautia le tele o eleele lenei o lo o umia e le tafega malo. E le o toe po malae, o lea faatoa tulai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lea faatoa 2 tausaga. E le i uma lana uluai paeaiga, le paeaiga 17 lenei i le 5 tausaga o le nofoaiga. A o lea ua ou iloa ma i lau tilotilo ma le matamata Samoa, e matautia le tele o eleele o le ta atunuu. Ua uumia saoloto e le ta faigamalo. Ua oo lava i tulaga e pei ona i ai matafaga o le ta atunuu, ona o tulaga, ia, e le o toe po ma le le sau o le tai ma le fesuiaiga o le tau ma tulaga e pei ona i ai. E apalai le pemita. Tatou te talosaga foi i le siosiomaga. Pe mafai ona tatou tanumia, a o eleele o tatou tagata. O eleele o oe ma Papalii, ua liu suavai. O lona uiga afai e sau lava le sami e tau i le tuasivi, talofa e ia Samoa ma ona tagata. Ua uumia uma e le ta Malo o tatou eleele. Pe afai e sau lava le suasami e oo i le tuasivi i Samoa. Ae ua ou manatu i le mataupu lenei e molitai ai se tuumumusu faatamapaua ae le polago Samoa e i le ta faigamalo ua tulai mai, tautuana. Tautuana nisi nei o vaega o la outou anavatau. Na outou tuualaga ai i le feiloaiga ma le anoanoai o itumalo o le ta atunuu i Samoa. A tulai mai ae silasila le faigamalo i eleele, ioe, i eleele, o le a le oo i ai ni galuega fai a le faigamalo, o le a toe faafoi atu e galueaiina ai e o tatou tagata le eleele. Faamolemole ia tupu. A i le la tiro a 2008 Samoa e, o le tuualaga Papalii i le tamapaua ae le poalago, kalepe le Tulafono lenei. E le o se Tulafono lelei Samoa e. Leaga o le la ti 2000, roa 2008 i le ioega ma le taumulimuli a le ta polokalame, na fanau mai ai pili e tolu. Lea na vevesi ai le ta atunuu i le 2020 ma le faakatope kalau e Tuilaepa ma le Vaega ona latou pasia ina ia, ina ia fao eleele ma fanua o Samoa. Le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le tuualalo ma le tuualaga ma le tagi a Meto Tagivale ma Papalii i le tamapaua ae le polago ma le tapuaiga a Samoa. Aveese le Tulafono o le Lati Roa 2008. Toe faafoi le anoanoai o fanua o le atunuu, o lena ua pulea e le ta Malo. Toe faafoi. Talofa e i nisi o le mamalu o le atunuu i nisi o itumalo, leaga o le upu tautino i le taumulimuli, le matamata ma le vaavaai Samoa. Ua alu mafale i le moana, ae tuafale i le leai o se mea e galueaiina ai. Talofa e, e ao ona toe faamatuu eleele i le ta atunuu aua lava le atinaeina ina ia faapena ona saga faamauina ai le tulaga o le mau o Samoa, o eleele o lo o i ai le lumanai o tatou tagata. Lea na posini, aua e te ainini. Leaga e lalaoa ai lou ulu. E lago i ai foi ou foliga ma ou mata. Talofa e i le tapuaiga a Safata muamua. Upu tautino lea a le ta polokalame. I le vaiaso na se i mavae atu nei i tua atu Samoa e, ona e le i oo i ai le agaga o le faafetai a le ta polokalame, a o tulaga sa faapena ona tatalaina ai le Maota o le Fono Faavae o Safata muamua, aemaise foi o tulaga o le uluai seleselega a le paia ma le mamalu o le au galulue a le itumalo. Ai le taumulimuli a Papalii i tulaga e pei ona i ai ia le faamoemoe o le itumalo. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Ua le gata ia i latou o lo o latou galueaiina le eleele ae o le gataifale foi. Ae a le ituvai o tinā ma tamaitai i a latou galuega fai ma mea taulima e oo lava i le latou lalagaina o le ie Samoa, Samoa. E matautia. A o fea e sau ai la outou foi le faipule o lo outou itumalo ma ia faapea mai, a, e matautia le taamu na tilotilo i ai, 200 tala, se matua vaavaai le pelo o le mafaufau. E gafa le taamu ae fai mai e 200 tala le tau i le maketi. Tolu talo faapenei i le 20 tala. Ae i le matamata le ta polokalame i le anoanoai i Samoa ai, o le faagasologa ma le taumatimatiina e le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva aemaise o lana Afioga i le Minisita o tulaga e pei ona i ai Talomua ma uluai seleselega a itumalo ua uma atu e oo lava i si o matou itumalo o Lefaga ma Faleaseela. Na o loka paki ma loka faafetai ma lata faamalo. E le o oge Samoa. Upu tautino. E le o mativa Samoa. E le o taugata foi le soifuaga o le ta atunuu Samoa. Se i vagana le tagata paie, le tagata ua na ona malama o le taeao alu e kaa i le taulaga. Pe malama foi i le taeao, ia, molu atu i lea vaifale, kani ae i lea vaifale, ku paipa ae i le paipa o lea aiga, uma le aso. Taoto, faitau aso o le faleoo. Ona tuualaga lea ma tagi mai ia te oe le Samoa aitau malele, a talofa e! O lo o tatou tau faiusu i le malulu ma le fesuiaiga o le tau. Ae fakamisi mai ni tupe. Ae o lo o fau eleele. Ona latou tuualaga lea mo latou faapea mai, talofa ia Samoa, ua mativa Samoa. Ua pologa o tatou tagata. Ua oge le atunuu. Ma le a, ma le a, ma le a, ma le a. Samoa e ma lau tapuaiga. Se le atoa se pasene o i latou o lo o tuualaga i le tau faaleaga. Aua o lagona uma o le tau faaleaga e agai atu i fuafuaga ma polokalame ma atinae a le ta faigamalo na e filifilia lea ua tulai mai i le 152 lenei ma le Paeaiga 17. O le upu tautino lena. Ave ni mea moni i totonu o le Maota Fono o Samoa. Talanoa i ni sailiiliga ma ni suesuega. e molitai ai le lagona o le Itu Agai e agaia ai le Faigamalo. Ae soia ia tou te talanoa ma molimolitai lagona ma mafaufauga o le lalolagi o tagata o lo o fetusiai i luga o api o foliga. Leaga e le o i ai se tonu ma se amiotonu. Ua angei. Ua angei posini le mea ua tupu. Se o le luma, se o le itumalo. I le fesiligia i ni faamaoniga, i le fesiligia e aumai ni faamaoniga pe a ona tapa, a o le a le tali? O api o foliga. O api o foliga. O mafaufauga o aitu o le eleele o lo o talanoa i luga i fetusiaiga ma manatu i api o foliga. E talanoa ai le faipule lea. Se matua matagatele se se. Ioe. Ona tu ae lea o Fonotoe le taitai o le itu agaia faigamalo i totonu e tau punipuni. So ia ko tau punipuni ma tau mimilo. E le o valea le tapuaiga a Samoa. O le upu tautino lena. Ua malamalama le atunuu. O le faafetai lenei a le ta polokalame Samoa e i le vesiga i le avatū ma le aumai ma le tulai mai o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ua talalasi ai le anoanoai o mea ua nofo malama i ai le tapuai faafogafoga a Samoa. Upu tautino lena. E le i tupu muamua. E le i tupu muamua le 2021 i le 2020 Samoa e a i le fetosoaina o le avatū ma le aumai. Ua malamalama Samoa i le tufono o le tuualaga. Ua le gata ia Papalii i le tamapoua ae le pola le anoanoai o tamalii ma tausala o le ta atunuu o lo o talanoa i mea anoa na momoli atu ai le mau i le tapuaiga i maota ma laoa. Lea ua malamalama Samoa. A o lenei lava o lo o talanoa pea tagata nei i le feagaiga tuai Samoa i le taumuimilo le faasese ma le talaole. Leaga latou te le talitonuina le toilalopopo ma toilalo ai Tuilaepa ma le Heropipi. O le mea matautia lena. Taunuu ai upu o le tusi i le Atua ma lona finagalo ia te oe ma Papalii i le tamapaua ae le polago, e a? Outou lagona ma sou manatu, e le o la le Atua lena. O le upu tautino lena. Ua faasauni i totonu o Aotearoa i tulaga e pei ona i ai i le kauiga gagei Samoa. Ioe. O le a pingi ai le sifi aemaise foi o le au tietie solofanua mai Kalaisike. E ui lava na matuai toilalopopo si a makou lanumoana Samoa i faiga a Kalaisike, ae ua nofo sauni le atunuu e oo foi ia Papalii, ia ua maea tapena le tulaga ua lava le tapuaiga i maota ma laoa se i tau tapuai ai ia le au sifi ma matai ia e o atu i Waikato se i taumafai ia e tuu mai se manumalo ia ma se i siamupini latalata mai i le aai o folauga o lo o i ai le tufono ma le tuualaga a Papalii i le tamapaua ae le polago. Samoa le atunuu pele o le ta polokalame lena. Na ou manatu ai le faatauvaa o la outou auauna, a faauma ai feau ma galuega o lenei vaiaso sa aua lava lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa i le ta polokalame mai maota ma laoa. Momoli le agaga o le faafetai ma le faamalo i lenei vaiaso sa Samoa e, ia aemaise o le ta mafutaga. Ioe, mai lava i le Aso Gafua seia oo mai i le taeao liugalua lenei, talitonu na tamapaua ae le polago Papalii lenei, na taitaitama le Atua o Sapaota i outou aao e faapena foi le lima o Papalii. Ioe, lea ua mafai ai Samoa, ia, ona ta toe feutaga'i i le ta faletoso i le avatū ma le aumai. Lau tapuaiga Samoa e, taitai atu e le Atua lo outou soifua. Aua le malama ma le Aso Paia o lo o muamua mai i o tatou luma. Se i faaulufale outou finagalo ma lou loto i malumalu tapuai a le Atua. Se i outou faafofoga ma ou faalogologo i upu folafola o le a folafolaina ai le finagalo o le Atua e le aiga Sa Levi i lea fata faitaulaga ma lea fata faitaulaga. Ia i ai le manuia o le Tama o i le lagi i lau tapuaiga Samoa e mai lava i mauga tetele seia oo i seu pito itiiti o le autinefu. Si ou au aiga i tafa e fia o le kelope se ua faamalo faafetai. Faafetai, faafetai, faafetai tele mai taele o le fatu o Papalii i le Tamapaua ma le tapolokalame Samoa. Te le tau selu atu. Ana le seanoa outou aao, ana le seanoa outou finagalo, ana le seanoa le taua o outou lagona ma outou manatu, ua maua ai le upu ma le faamatalaga e fesoasoani ai le auaunaga faatauvaa a Papalii i le Tamapaua ae le Pualaga. O outou aao tuuina ae i le tapolokalame. O i latou ua faapena ona matauina le agai faapea i luga o le numera o i latou ua latou subscribe i le polokalame o Papalii i le Tamapaua ae le Polago i luga o le YouTube. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Pei lava ona ou fai atu, e le tuua outou. Te le tuua outou. Ou te galue pea i le ao ma le pō, o le pō ma le ao. Aua lava se mataupu, aua lava se auga o aute ma le autū o se lauga, ina ia faamalieina ai lau tapuaiga Samoa. Ae tou te iloa le mea malie. Tatou te feiloai i le vaiaso fou. O le a malaga le Tamapaua ae le Polago. O le a se i ou alu e asia lo ta atunuu. What a beautiful Samoa. Ona ou pese mai ai lea i lau fanua i le tapuaiga i fanua Samoa. Ia ma molimoli tai mai po o a mea o lo o tutupu i le tapuaiga. Mana lau faafogafogaaga, mana lau tapuaiga Samoa e, ola la outou auauna lenei. Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Feiloai mai Samoa i le vaiaso fou. Ae mai le taimi nei, soifua ma ia manuia oe Samoa.